Oliver. Eric. Oliver, mukupanga chani? Oliver, mukupanga chani Oliver? Taimani, taimani kaye. Ah, sizona. Oliver. Mukupanga chani? Ndikufunsa Oliver, mukupanga chani? Chonde ndikhululukireni. Uli bwanji Alfred? Alfred ine Dominic. Ayiwe, timaphunzira limodzi ku Chichiri. Wayiwala kuti mmandiyitana kuti ndine silikali? Aa, Dominic. Ina se. Uli bwanji m'bale? Ndili bwino, nanga iwe? Aa, ndili bwino, kungoti ndinakuyiwala m'bale. Kodi bwanji kukhala kumuzi kuno? Kuthamangathamanga. Ah, mapiri samakumana koma anthu amakumana. Ndipo sindimakhulupirira kuti ndikakumane ndi munthu ngati iweyo kumuzi kunoko. Inenso chimodzimodzi amwene, sindimakhulupirira kuti iwe ndine tingazakumanenso. Sindimaganizira konse. Umakhala kumuzi kuno? Eya, ndimakhala kumuzi konkuno. Ndinabwera miyezi 4 yapitayo, moti ndimakhala konkuno basitu. Koma panopa sizili bwino, ndikudwala. M'bale, patengadi nthawi yayitali tisanakumane. Timeneka tikambirane bwinobwino, tione kuti tingapange bwanji. Ukuona bwanji? A, zimenezo ndi zotheka, tikhoza kukambirana. Komano panopo ndikupita ku chipatala kuti ndikalandire mankhwala pa mtundapo. Tiye ungokwera papa ndikuperekeza ku chipatalako, ndimafuna ndikaziwe komwe iweyo umakhala. Ah, ndimafuna kaye kuti mwina ndisunge njingayi. Bwanji osakayimika cha pamtundapo? Ndingokweza kumbuyo kwa galimoto ku bwanji. Ndikukhulupirira kuti mutha kukhala papa. Kodi inu asana anabwera kuno? Ayi, ayi, sanabwera mwene. Oh, sanabwere. Mmaziwa tu anzathu akutawuni inu. Mmafunika mukhale musamire basi. Komano Alfred, ndifuna ndikuwuze zoona. Ineyo ndilosangalala kwambiri kukumana nawe iweyo kumuzi kunoko. Ndipo ndikukhulupirira kuti sitizasiyananso ayi. Ndizoona ati Dominic. Munthu akasiyana ndi mnzake wokondeka ndipo akakumananso pamakhala chisangalalo chachikulu kwambiri. Ndipo pa nthawi inoyo chilungamo chingakhale chakuti si zonse zimene zimakhalisa. Ukutanthauza chani? Ndikutanthauza kuti iwe ndi ine timacheza kwambiri ku sukulu kuja, koma palibe wina aliyense amene analotapo kuti ndikakhale anthu osiyana. Koma kuti tinene zoona zache nzakuti khoma lalikulu linatisiyanisa. Iwe ndi ine sitidzakumananso. Khoma linatisiyanisa? Khoma lake litiro? Mayeso athu osiriza aja. Mayeso omaliza aja anakupangisa iwe kupita ku tawuni makakhala moyo wabwino kwambiri, pamene ine ndikukhala kumuzi kuno moyo wovutika kwambiri. Koma lero takumananso ndithu. Ubale wathu uja se. Ubale ndi umene watipangisa kuti tikumane. Tatiye tipange chonchi panopa. Kodi panopa kuganiza bwanji? Ndimatanthauza kuti ukuganiza kuti tsogolo lako la moyo wako lingakhale bwanji? Ndi mmene ndakuwuzira kale, zosatira za mayeso sizinangosiyanisa ubale wathu okha ayi, komanso zinasokonezanso ngakhale maloto athu. Ndikuziwa, koma ineyo kwenikweni nimafunisisa ndione kuti kodi iweyo ukuganiza zotani makamaka za tsogolo lako. Ukuliona zuwalo? Moyo wanga kumuzi kuno uli ngati mmene dzuwa limayendera. Sindimaziwa chokuza mawa, ndimangodikira zoziziswa za Mulungu. Dominic, ndinkaganizira kuti tsiku lina lake ndizakhala loya kapena munthu wandale, koma maloto osewa anachoka. Sindikudziwa kuti ndingakhale ndani panopo. Mwina mwache nditha kubwera kumuzi kuno ndikuzapikisana kuti ndikhale chairman kapena nduna ya mfumu. Ndakumvetsetsa kwambiri Alfred, komano ineyo ndikuziwa bwinobwino zoti iweyo ndi wamasiye, komano timafunika kuti panopa ndikuthandize ngati ungakhale osangalatsidwa. Ndikufuna iwe ndine tizikakhala limodzi ku tawuni, komanso ndikufuna kuti ndikakuthandize iweyo makamaka matenda akowa kuti ukakhale ndi umoyo wathanzi kwambiri. Chonde ndilole kuti tikhale limodzi mtawunimu. Zoonadi Mr. Dominic, ndikukumvetsa Dominic, komano Vuto ndi chani? Palibe vuto Dominic, palibe vuto lililonse. Ineyo ndithokoze kwambiri chifukwa cha chifundo chako ndi zonse zomwe ufuna kundipangira, komano sindingangopanga zimenezo chifukwa tangokumana pa njira. Ndikuyenera kuti ndidikire kaye pang'ono, ndilongosole kaye zinthu zina zache kumuzi kuno, komanso iweyo ukuyenera kupita kuti ukakonzekere chifukwa tangokumana mosayembekezera. Chabwino m'bale Alfred, apapa ndakumvetsetsa. Inedi ndikuyeneka ndikulole kuti upange zinthu zomwe umafunazo, komanso ine ndikuyeneka kukapanga zomwezo. Ndiye tadikira kaye ndingokutchulapo pang'ono kera kaye kuti kangokuthandizako masiku awiri atatu ndi ka transport. Talandira. Ndiyeno tiye ndikuperekeze kaye ku chipatalako kuti ndikapitirire kukaona kumunda kaye. Iwe ndama ndi zako, tangotenga zochepa zimenezo, sungana mwene. Bale, pepa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndikubweratu amwene, ndikasiye kaye mipando m'nyumbamo. Ndafika. Eya. Iche mwaleopla. Uli bwanji? Ndili bwino ka inu. Ndili bwino bwino. Zikomo takulandirani. Ndathokoza. Ndikufuna uchoke mwa changu changu kichini kuno. Usaope. Ukuziwa chomwe ndimafuna? Amuna anga ndaphikira ndekha. Chabwino. Ndakumvani chemwali. Chabwino. Ndikubwera kaye pompano. Chabwino. Omega. Omega. Bwana. Taego, usise katundu. Chabwino. Koda bwana. Taima nikaipopo. Umafuna yani? Palibepo nkhani yambiri apa. Nangano, kesa munatuza kuti mubasa buluku la nyowani. Ah, ndikuziwa ndikubweresera. Chabwino bwana. Tabwera apa iwe. Chifukwa? Bwanji sunandiuze kuti ukubwera. Koma iwe. Pepa ulendo unali bwanji. Zikomo kwambiri. Ukuziwa chani mkazi wanga? Kukhala ndi iweyo. Ndimaona ngati ziko lonse lasintha. Sindikukhulupirira. Sukhulupirira? Chifukwa? Ndimaganiza kuti ndinokongola kwambiri ziko lonse lapansi. Wokongola? Eya. Opla. Iweyo kanangokhala kuti ndi mbalame. Ndikanakupha mosamala kwambiri. Iwetu ndomayankhula. Umandipangisa kukhala osangala nthawi zonse. Zona? Ukuti bwanji? Ii mamuna wanga ndakusowa kwambiri, kwambiri. Iwenso wandisowa. Ukusowa chani? Leroli ndakuphikira chakudya chabwino. Ndipo khala odabwa nacho. Chabwino, tandimvera. Ndikupita kayi kuchipinda. Ndikuyeneka ndipite ndikasinthe zovala zomwe ndinavalazi. Chabwino, ndiyeno ndibwere pa tebulo yodyera ndizaone kuti kunena zoona. Ukuona ngati ndama? Ah, uona. Tadira kayi. Ndiye tandimvera. Pachona ndilonjeza kuti lero usiku nondikwanirisa. Leroli? Usadandaule. Ndikuyenera kuti ndikasinthe kaye kuti ndibwere ndizadye chakudya waphikacho. Kuti ndizaone ngati ukunena zoona. Wamva? Ukhala odabwa. Opula mkazi wanga, lero nakumana ndi munthu wina wake. Ndinkaphunzira naye kalekale limodzi. Ndipo ndaona kuti sizikumuyenderayi, kungoti zinthu zamuvuta kwambiri. Dominic ali ndi phindu lanji munthu ameneyoyo? Sikuti pali chinthu china chake ayi, koma ndimafuna ndimuthandize. Palibe cha nzeru chomwe ndaona choti ife chikutikhuza. Wamuza kuti unthandiza cha chithandizo chomwe ukufuna kumpasacho, tandiuze ndimve bwinobwino. Ndimafuna kuti abwere tizikhala naye. Dominic, kodi iweyo mutu wako kugwira? Vuto lako nchiyani? Tandimvetsetsa mkazi wanga, mzangayo panopa sizikumuyendera kwambiri, ali m'mavuto, ngakhale malingaliro ake onse anataya, wataya chikhulupiriro. Ndiyeno nchifukwa chake ndimafuna abwere kuti tizikhala naye kunoko, komanso akuyenera azilandira chithandizo chake chakuchipatala chifukwa choti mmene ndikunenamo akudwala. Nchifukwa chani nthawi zonse umapanga maganizo ako osandifunsa? Inetu sindikuonapo chovuta chilichonse pamenepo. Tsiku lina lililonse akhala akubwera. Tamvana? Zikomo kwambiri chifukwa cha chakudyachi. Chifukwa chani wasintha? Wandikwiyisa. Umaziwa kusamala matenda? Ukupanga chifukwa choti suzikhalapo. Opula mkazi wanga, nkhani imene tayisiye kaye pambali. Tikumvana? Ndi mmene wanenerawo, sindikufuna kukhala kapolo wa odwala wakoyo. Zimenezo ziwe. Tamvera mkazi wanga, sindimafuna kuti uzikhala wokwiyayi. Basi ziwale zimenezo. Tamvana? Ngati kukonda kuli mulandu, ine sindingazadandaule china chilichonse mpaka nakufa. Ndimakukonda kwambiri. Sumuna maso. Aa, Opula mkazi wanga, ayi, ne ndachedwa kwambiri, ndachedwa, ndachedwa iwe. Ayi inu, zimene sizona. Tukuza. Chabwino, tadikirani kaye. Ah, Lucy, kaya wazuka bwanji? Ndazuka bwino kaenu bwana. Chabwino. Ndikupita kaye mu ofesi. Chabwino bwana. Pepani kaya bwana. Bwanji? Jacob amafuna kumane nanu ndi paja mukumbukira? Jacob, Eya. chabwino ukhoza kumuuza abwere. Chabwino bwana. Hello Jacob. Abwana atu afika mu ofesi. Wawa bwana. Eya, uli bwanji iwe? Ndili bwino kaenuyo. Ah, ndili bwino. Eya, soma ndanduze zosatirazo. Eya, pali katundu uja kuchokera ku Tabora ndi kumpanda. Malole 10, 10 tons ya uchi ndi 25 tons ya malesa. Zili kale ku depot. Chabwino. Mapepala anthu ogula katundu amene tili naye zikuonesa kuti tikuyenera kuti tizikasiya kwa makasitomala athu. Eya, Komano tili ndi vuto la 4 tons zimenezi zitilowesa pansi, komanso tadusa masiku okasiya katundu wina ku Dubai kwa kastomala. Ndiyeno timafuna ndiziwe kuti pamene papa bwana tingapangeno bwanji. Jacob Jacob. Chachitika ndi chani kuti katundu akhale ochepa? Ndikukhulupirira kuti vuto lilipo ndi limodzi ndipo inunso mukuliziwanso. Mvula yavumba kwambiri ndiponso malole ambiri akakamira mu msewumu chifukwa cha matope. Muziwa ndi misewu yathuyi, ndi mmene mukuziwa misewu yathu ndiyoyipa kwambiri. Chomwe ukuyenera kuchita apa ndi kuwatumizira fax kuti titumiza katundu ochepa chifukwa cha mavuto amene tili nawo. Chabwino. Chabwino. Pamenepo ndi ganizo labwino kwambiri. Ah, tabwerera kutha kupanga chonchi. Umayenera kulumikizana nawo kupyolera mwazi zathu aja aku Zanzibar. Chabwino, palibe vuto pamenepo. Milika. Milika. Tabwera kuno. Pepani tusinimamva chifukwa cha phokoso la washing machine iyo. Munthu akugogoda, tapita ukaone kuti ndi ndani. Iya chemwali Maria lowani zikomo tsiku lili bwanji inu mungangoti wala chonchi inu kutanganidwa inu mmatanganidwa ndi chiyani kuthamangathamanga bali weniweni waswera bwanji tili bwino ka inu muli bwanji bwinoyo ndikudesa dandaule bwinotu inunso zikomo mukoneka ngati amaya pakhomotu takulandirani. Kazi kuyenda bwanji azikuyenda bwino achemwa eya ndili kuseri kutu chabwino chabwino. Iyi ndinangokhala ndekhandekha ku nyumbako ndinakusowa kwambiri ndiye ndinangoganiza kuti ndizakuone. Ukunena zona komadi tusizona kuti anthu oyandikana tizitenga nthawi yosaonana. Ha, ndizoona tikamaonanaonana chikondi chimakula. Ndizoona. Komano nchifukwa chani ukumakhala ndi ulesi oyendayenda masiku ano? Umadziwa munthu ukamakula udindonso umakula, ndiyeno zimakhalabe zovuta kwaona abale ndi azinzako. Ukunena zoona Mariya. Masiku anowa sindimafuna kumatulukanso. Sindikudziwa kuti ndi chifukwa chani ndakhala nthawi yonse makolo anga ndipo amangodandaula. Sindikudziwa kuti ndikukula kapena banjali, ndimangofuna kumangokhala ndi mamuna wanga basi. Oho, ndi mamuna wanga ali bwanji? Dominic ali bwino kwambiri. Ndikuganiza zoti tonse timakondana kwambiri panopa. Opla, iwe nendo wamwayi kupeza mamuna odamakukonda kwambiri, sipasewerayi. Maria, ukutanthauza zoti neno ti sindimamukonda mamuna wangayo bwinobwino? Iwe sindinanene zimenezo ine. Oh, pepa, ndinayiwala kukupasako chakumwa. Ah, usadandaule. Kodi umwa chani? Kaya Coca-Cola, kaya Fanta, ndingoti chilichonse. Ah, ndimadziwa chimene umakonda iwe. Abwana, abwana, pabwera fax ina ake apa imene ikuyenereka kuyankhidwa mwachanguchangu. Tamvera Jacobo, uzidziwa nthawi yosamala za ntchito ndi nthawi yosamala za banja. Inoyi si nthawi yabwino ya ntchito koma nthawi yabwino ya banja. Zisiye zimenezo, tithana nazo mawa. Opla, mkazi wanga wokondedwa. Mamuna wanga. Ah, zili bwino. Uli bwanji? Ndakusowa. Inenso ndakusowa. Pepa. Pepa wachani? Ntchito. Ah, tatenga ichi. Oh, pepa, nayiwala ntchito yanga. Maria, Ine. uli bwanji? Ah, ndili bwino. Unasowa atu. Ndilipo. Iwenso unasowa. Ah, inenso ndilipo. Ndi olandiridwa. Zikomo. Uzikhala wamasuka. Zikomo. Etu. Ah, mkazi wanga. Tadikira ndipite kukasamba. Ndipita nawo. Tiyeko. Ndikubwera. Chabwino. Opla, kangero kanga. Iyo ameneyo. Lero ndikufuna tikadyere ku restaurant iliyonse. Pali nkhani yofunikira yoti tikakambirane. Umadziwa nthawi zina imafunika kumasintha akomalo, ndikunama kapena? Ndesu unaganizire malo alonse iweyo? Ah, sitikuyenera kumachita kuganizira pa weekend ngati lerolo. Tingopita basi, zinazo tizikazonera konko. Chabwino, tipita tikamperekeza Mariya. Mariya? Ah, chabwino, palibe vuto. Chabwino, utha kumapo makaye mpite nkakambirane naye. Chabwino, ukhoza kupita. Komabe ndikufuna tangokhala ndi iweyo. Ah, zona. Unakhala zoti ufuna kukhala ndine sunakabwera mochedwa. Tamapo makaye. Tamapo makaye ndikubwera. Iwe ukundiyamba dalatu. Ukudziwa chani mkazi wanga? Aliyense amayenera azidziwa malo ake enieni. Ndife anthu osiyana. Pali ena omangoledzera, ena okonda mahule. Koma ineyo ndimakonda kwambiri banja langa. Ichi ndi chifukwa chake ndikufuna ndipite nawe ku banki kuti tikatsegule akaunti ya nyowani. Kumeneku ndikukonzekera kuzakhala ndi banja labwino, komanso kuzaphunzitsa ana athu. Nde tikazathana ndi ana athu ndizakhalano ndi mpata omathandiza anthu ena. Chifukwa chani ukundiyang'ana choncho? Chifukwa sindimatopa ndikukuyang'ana iweyo. Nde ukuonano chani? Kunena zona zake ndikuona zinthu zitatu. Choyamba, ndikuona nkhope yopatsa chikoka kwambiri. Chachiwiri, ndikuona mtima wachikondi utabisidwa mkati mwenimweni ndi magazi. Chachitatu, ndikuona maso okongola amene ali mazenera a mtima umene ndimaonawo. Mkazi wanga okondedwa. Ntchito ikuyenda bwanji? Ikuyenda bwino. Kodi zatheka? Eya. Zili bwino. Ndimadziwa kale umatha kusankha kwambiri iweyo. Ngati kuli kotheka ndivalepo mpano. Iwe ayi ayi, ndikuti ayi ayi, changu chimenechi bwanji osamakhala ndi phoma. Komano mkazi wanga. Ayi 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 ayi. Chabwino. Komano zinthu zikuyenda bwanji? Zikuyenda bwino. Chabwino, tadikira. Bwera katundu amene wagulayi tingomusunga konkuno. Bweretsa. Awa ndiye malo ake oyenerera. Katundu amene akuyenera kukhala konkuno. Ayi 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 ayi. Ntchito yako ikuyenda bwanji? Basi ndimamaliza kantchito kena kake panopa. Komano sikuti ndiyovuta kwambiri ayi. Chabwino, ndiye ndikuyenera kumapita. Kodi ungonyamuka pompano? Ndikufuna iweyo ugwire ntchito. Chabwino. Ndikuona ngati tipitire limodzi chifukwa masana sitinathe kudyera limodzi, ukudziwa zimenezo? Halo, Lucy. Tabwera mwachangu pompano. Ndabwera bwana. Lucy, ndikuchokapo kale. Mwina ndibwera kapena sindibwera. Uthenga wina uliwonse umene ungathe kubwera undisungire ndidzawupeze bwinobwino. Chabwino bwana. Alfred, uli bwanji? Ndili bwino kawe Dominic. Ndili bwino. Wakwanisa kuyenda wekha kuchokera kumudzi? Asina socherero. Sinimaziwa kuti iwe ndi munthu otchuka kwambiri. Oh. Ineyo ndinangomfunsa munthu wina ake ndi amene wandilondolera ati kuzafika kunyumba kuno. Ah, Alfred, ine sikuti ndotchuka mmene ukuganiziramo. Ah, kungoti palibe chinthu chopambana ngati kukhala munthu wachifundo. Ukunena zoona e. Ah, ukhoza kukhala. Zikomo. Koma kuli bwanji kumudzi? Ndikukhulupirira wasi yako bwinobwino. Ah, china chilichonse chili bwinobwino ndithu amwene. Ndipo mmene ndimachoka kumudzi ndachita kwauziratu anthu onse kuti bye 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 sindizabweranso basi. Ah, umayenda mudzi ndi mudzi. Eya kwabaibisa. Ah, zili bwino. Ah, Alfred, choyambirira ndikufuna ndikuthokoze pogwirizana ndi maganizo oti tizikhalira limodzi. Ndiye iweyo ndi olandiridwa, uzikhala wamasuka. Kunoko ndi kwanu, osamamangika. Chimene chikufunikira kwambiri apapa ndi chithandizo chakuchipatala kuti tisamalire bwinobwino za umoyo wakowu, ndeke nakono tidzaona kuti tipanga bwanji. Zikomo. Takulandira, ukhale wamasuka ndithu. Eya mwachikondi. Oprah, ukudziwa uyu ndi Alfred, ndi munthu amene ndimakamba za iye uja. Alfred, uyu ndi mkazi wanga wokondeka, dzina lake ndi Oprah. Ndi mkazi amene ndimamkonda kuposa chilichonse pa dziko lapansi. Ndasangalala kukudziwani mulamu. Zikomo kwambiri. Inenso ndikuti zikomo. Ndakulandira, khale wamasuka. Zikomo kwambiri. Komanso ndimafuna ndithokoze kwambiri kwa mtsikana wanuyu chifukwa cha chifundo chake. Ah, eya eya eya. Ndimafuna tikambirane kaye chapambali. Ndizotheka. Khala omasuka mva. Maliba? Ukhala omasuka kunyumba kuno. Zikomo. Eya, mkazi wanga wokondedwa, ukuti bwanji? Dominic, Ine chifukwa chani wapanga mfundo ya wekhawekha? Panopa wabweretsa munthu wamkulu ngati ameneyo kuti uzimusamala, sangathe kumagwira ntchito kumudziko? Oprah, mkazi wanga, uzithandiza anthu osatengera kuti iwo ndioneka bwanji. Uzithandiza munthu wina aliyense ngakhale atakupempha chithandizo atakwera galimoto. Osamandiuza za ndakatulo ine. Iye bwanji sanakhale kumudzi komweko ndikumapanga za ulimi? Tamvera Alfred, sikuti kwawo ndi kumudzi, ukundimva? Chomwe ukuyenera kudziwa, iyeyo anangobadwira kumenekoko. Ndi chifukwa chake ndaganiza zoti abwere kunoko. Ineyo ndaona kuti moyo audzimva kuwawa ali mtawuni momwe muno, komanso mmene ukuoneramo munthu ndi zoti sangakhale moyo wathanzi kumudziko iyayi. Ndi chifukwa ndaganiza zoti ndimuthandize. Oh, ndikuona. Abambo othandiza nzabwino. Ndepita ukatengera onse uzathandizira konkono. Ndikuti ukature onsewo kapangolo abwere uzizathandiza kunoko. Msamariya wachifundo. Ndi zabwino, ndi zabwino kwa iweyo.